Nii, tere õhtust kõigile! Mina olen Ingrid Maadvere ja tänase veebiseminari teemaks on Eesti õpetajate lemmiktöövahendid 2019. Ja ma arvan, et see teema pakub huvi päris paljudele. Kõik ootavad siit, eks ole, midagi uut ja midagi põnevat, et mis tuleb. Võime teha juba ennustuse, et mis te arvate, mis on siis sellel aastal õpetajate lemmiktöövahend ja haridustehnoloogid oma. Et kui kellelgi on pakkumisi, võib siis siin panna juba chatti selle jutu ja siis pärast vaatame, mis siis välja tuleb. Ja veebiseminar siis toimub koostus HITSA ja Eesti Haridustehnoloogide Liiduga. Samuti on siis e-edwinning sellega seotud. Aga kõigepealt siis täna tuleb hästi palju juttu arvudest ja see küsitluse link läks siis välja detsembrikuus. Ja sellel aastal tuli vastajaid kokku 154. See ei ole küll nii palju, kui oli eelmisel aastal ja üle-eelmisel, aga küllab see selline, noh, põhjuseid võib siin palju olla, eks ole, et koolielu kui selline ei ole enam aktiivne ja neid töövahendite veebiseminare pole palju tehtud, nii et, noh, et praegu võib-olla igaüks on oma lemmikud juba leidnud. Ja siis vastanutest jälle siis kõige rohkem oli meil siis üldharidusest vastanud õpetajaid ja haridustehnoloogia ja ka kutseharidus oli seekord päris aktiivselt esindatud. 56 haridustehnoloogi ja 124 õpetajat õppejõudu. Ja siis mainiti veel selliseid ameteid nagu siis juht või õppejuht või direktor või huvijuht ja sotsiaalpedagoog. Nii et ma arvan, et kindlasti need, kes meil täna siin kuulevad, on teie vist ka osalesite, ma usun sellel küsitlusel ja saite oma siis oma hääle anda. Aga kuidas see veebiseminar meil siis välja näeb? Me vaatame üle siis kategooriate kaupa kõik need lemmiktöövahendid. Te võite kommenteerida ja öelda, et mis te asjast arvate ja siis kõige lõpus ütlema siis, et kes siis võitis või milline töövahend siis osutus kõige edukamaks sellel õppeaastal. Nii, aga hakkame vaatama. Läheb täiesti kui järjekorras, esimene siis ajateljed ja ma panin ka niimoodi, et kuna me seda küsitlust tegelikult viime läbi juba aastast 2016, et siis natukene näidata ka siis kuidas on asjad muutunud, et mis kas mingisugused asjad on ära kadunud või on siis järjekord muutunud. Ja ajateelgede puhul siis jah, tipitit enam ei ole, eks ole. Kes on tipiti aadressil käinud, see on näinud, mis seal juhtunud on. Ma seda siin praegu ei kommenteeri. Aga siis juhitain tõust. Et mis on siis selline mõnus ja tore ajatelja vahend ja siis on sutori läinud siis järgi time toastile. Aga mind huvitas muidugi veel kõige rohkem see, et mida nagu veel mainiti, et siin diagrammi peal on siis näha need töövahendid, mis on siis saanud rohkem kui ühe hääle, aga ma panin ka siia alla loetelu nendest, mida siis mainiti üks kord. Ja tihti on juhtunud niimoodi, et need, mida on siis mainitud ükskord, et noh, nendest võib-olla saada tulevikus mõni lemmik. Et ajatelgede vahendite osas, noh, ütleme mingisugust sellist ülihead, eks ole, vist ei olegi. Et ma ei tea, et kui te nüüd kuulate ja vaatate, siis kas on äkki mõni selline iline leid, mis teie meelest on kõige parem siin nimetamata, et te võite kohe chatti panna, et oi, miks seda ei ole näiteks ja kas kui midagi huvitavat ja põnevat tuleb siis ka. Et mingil hetkel võiks teha katsetuse, et töövahendid, mida siis on mainitud üks kord ainult. Nii, keegi siin tõstab vahepeal kätt, ütlen juba ette, et teile jääb ainult chatti aken, et Maire, kui teil on probleem, siis kirjutage oma küsimus chatti. Ja ma loen seda ja vastan selle kaudu, et täna ma teile mikrofoni ei anna, see jääb ainult mulle. Nii, aga vaatame edasi. Järgmine oli siis animatsioon ja siin on nüüd tegelikult, eks ole, hästi palju neid erinevaid vahendeid, millega teha. Huvitaval kombel on esikohal ikkagi Movie Maker, Windows Live Movie Maker,
mida ju noh, ametlikult enam ei toetata. Ma ei tea, kuidas teil koolides, kas teil koolides arvutites veel on Movie Maker või ei ole. Et huvitaval kombel siis jah, nii nagu kunagi oli Picassoga, et teda juba enam alla laadida ei saanud, aga oli paljude lemmik, siis Movie Maker samamoodi. Et nüüd teisele kohale jäi siis Pau Tsun ja siis Go Animate, mis oli siis esimesel aastal esimene. Go Animate sai vist endale uue nime, et kas keegi on kasutanud, oskab äkki kommenteerida, et mis seda, kuidas seda Go Animate'i nüüd kutsutakse. Et muide nende töövahendite küsitluse puhul oligi päris huvitav see, et vaadata, et nad kui paljud on kas ära kadunud või nime muutnud, et, no, et see kiirus on päris suur. Nii, keegi leidis, kuidas Go Animate'i nüüd kutsutakse. See on teil praegu ülesanne. Kõik süvenevad ja uurivad neid erinevaid vahendeid. Ja. Siis iMovie, siis iOS kasutajatele ja siis veel siit edasi juba tuleb see Bittable ja Gimp ja ABC ja Animate, mis on paljude lemmik algklassides, Animaker ja siis ka appid, et koma ja iMotion HD. Ja see vana tore program Monkey Jam näete, ikkagi on ka veel kolme inimese lemmik. Oh nii, Liis, kui ma saaks kommi anda, ma kohe annaks tõesti, et Go Animate uus nimi on siis V-Yond või ma ei teagi, kuidas seda peab hääldama, et millegi pärast on nad teinud siis endale sellise nimemuutuse. Ju siis on mingeid uusi suundi näha. Ja samuti näete, kui palju tegelikult mainitakse siin all neid noh, ühe hääle saanud programme, et siin on ka päris palju. Ja mis tuleb ka veel välja võib-olla selle animatsiooni puhul, et paljud nagu panevad ka need programmid, noh, millega animatsioone kokku pannakse. Et kui me võtame Movie Maker või OpenShot või iMovie, siis noh, tegelikult ju enamasti seal siis ma panen selle filmi hiljem kokku. Et seal on nagu noh, mitu erinevat tahku, et mida siis pärased on nimetatud. Aga no vaadake, äkki on midagi põnevat siin all siis ka teie jaoks. Audio puhul endiselt, Audacity või Audacity, kuidas me ta eesti keeles kutsume, juhib. Et väga võimekas programm, mis ma kujutan ka ette, vist kõigil on arvutitesse alla laaditud ja kõik seda kasutavad. Ja siis no, SoundCloud vaikselt tuleb esile ja no, eelkõige eks ole selline jagamise keskkond. Väga paljudel õpilastel on seal konto ja ma tean ka, et paljud koolid hoiavad seal oma asju. Ja siis ka igasuguseid neid selliseid helisalvestajaid, mis on nagu lihtsamad, need voice record ja easy voice record, erinevad appid, Vocaro, veebikeskkond. Adobet mainiti ja siis siin all ka veel, et, no, et erinevaid siis kas programme või siis veebikeskkondi. Ja no, kes siis tahab katsetada, see saab, sest et tegelikult just vaatasime, et ka niimoodi lihtsalt kirjutades sisse record online tuleb ka hästi palju neid erinevaid siis helisalvestamise vahendeid. Ja ma kujutan ette, et nutiseadmed on ka kindlasti selle koha pealt aina võimsamaks ja paremaks muutumas. Nii et, noh, et võib-olla see on kergelt üllatav, et Audacity siia nii juhib. Aga siin on jälle küsimus, et kas nagu salvestamise osa või töötlemise osa, eks ole, et siin on nagu kaks poolt. Nii tundub, et ma ei ole teid suutnud üllatada veel mitte millegagi, eks ole. Need slaidid on täpselt nii, nagu te arvasite. Nii, e-raamat. Et e-raamatus siis esikohale sai issu ja siis sealt tulevad edasi My Storybook ja Storybird ja nii edasi. Et e-raamatute puhul jälle, et hästi palju on küsitud, et mis see nüüd siis see kõige parem on, eks ole. Issu on ju pigem selline avaldamise koht, et kui ma tahan nüüd midagi teha, siis kõik oleneb jälle õpilastest ja nendest, mida ma sinna tahan panna ja nii edasi. Tasuta asjadel on tavaliselt piirangud peal, nii et need alati peab katsetama ja vaatama, et ühist sellist noh, ülihead keskkonda nagu siin ei ole. Et siin pigem tuleb vaadata õpilaste vanus, seda, mida te ise tahate ja nii edasi. Ja siin on ka tegelikult nähtavasti on selliseid noh, muutuseid ka, et kus on midagi ära kadunud ja kus on juurde tulnud neid võimalusi. Siis ekraani salvestus.
ei üllata jälle, teid kindlasti Screencast Omatic. Minu jaoks oli üllatus, sellel aastal ma nähtavasti avastasin, aga ma arvan, et see on juba võibolla varem tulnud, et Screencast Omaticul on ka appid nutiseadmes. Et ma ei tea, kas te olete katsetanud neid, et mina proovisin. Et iPadil on küll oma ekraanisalvestus ka, aga selle appiga sai isegi paremini ja samuti on Androidile, nii et on võimalik siis teha ka oma nutiseadme ekraanisalvestust, et ma ei tea, kas keegi on proovinud, siis võib kommenteerida, et tavaliselt kasutatakse Screencast-omatikut veebibrauseris, aga mõnikord on vaja ka mõni selline juhend ju teha näiteks nutiseadmes. Camtasia, mis on siis tasuline tarkvara, 9 lemmik ja siis läheb jälle selliste väiksemate programmidega. Ja siin all kõik need OBS Studio, seda nähtavasti kasutavad need, kes siis mänge mängivad oma salvestuseks ja nii edasi. Ja siis mainiti ära ka muidugi snipping tool, et noh, ekraani salvestus nüüd jälle, et kas siis siin on mõeldud siis seda, noh, ütleme, et ma teen sellest video või teen ka ühe pildi, eks ole, et kõik on meedia. Nii, te vist ei ole seda appi katsetanud, jah? Te olete täna nii väiksed. Ma peaks hakkama teile kogu aeg neid küsimusi andma, et siis enne edasi ei lähe. Et küsimus oli, kas keegi on katsetanud Screencast-O-Matico appi oma nutiseadmega ja kui siis, mis olid kogemused? Et ma ütlen, et minul oli positiivne kogemus, soovitan. Aha, no näete, te saite juba ühe teadmise siia juurde, et proovige, et iseenesest eriti kui me räägime haridustehnoloogidest ja õpetajatest, siis on ju tore, kui on mingi selline vahend, mis on veidigi universaalsem, et juba kui on natukene tuttav, siis saab ka kasutada teises kohas. Sellest Screencast-O-Maticu veebi või siis nutirakendusest on mul ka oma YouTube kanalil videojuhend juba tehtud, nii et kes tahab minna vaatama, võib siis pärast uurida. Nii esitlus. Esitlus hästi populaarne õpetajate hulgas, vastajaid oli ka palju ja ikkagi Google Drive on meil siin praegu juhtimas ja siis ka PowerPoint. Nemad on siis niimoodi suurelt ees ja vaadake, mis on juhtunud nagu preesiga, et kui te nüüd aastate kaupa jälgite, et preesi on nagu läinud kogu aeg natukene alla ja nüüd on lausa siis ainult 40 olnud. Aga siis on need kõik need igasugused teised toredad keskkonnad, eks ole, imeis, mis võimaldab midagi sellist ilusat teha, Nearpod, mulle tootult meeldib, et saan juhtida esitlusi. Ja siis, kellel Microsoft ei ole, siis LibreOffice, Impress kindlasti, aga siin mul on tunne, et nendel, kellel Microsoft ei ole, need vist pigem kasutavad Google Drive slide. Seatings ja Haikudeck, Glassflow, Geniali, kus juures Genialid mainiti siis erinevates kontekstides, mitte ainult esitluses ja Zohodox. Ja siis on keegi maininud veel Smart Notebook, et ma ei teanudki, et seda programmi enam nii palju kasutatakse, aga kunagi oli ta väga populaarne, nii et siin ühe õpetaja lemmik ta oli. Joonistamine. No ma ei tea, kas te mäletate, kui ma kunagi ohkasin, et kuidas on võimalik, et Paint on lemmik joonistusprogramm. Et nii palju on programme, mis on palju paremad ja ikka Paint juhib. Me lausa tegime mingil hetkel ju lausa veebiseminaare, kus me otsisime nagu asendusi ja paremaid ja proovisime promoda. Aga endiselt Painti vastu me ei saa. 85 õpetajat ja haridustehnoloogi ütlevad, et Paint on nende lemmik joonistusprogramm ja midagi teha ei ole. Ja siis hakkavad tulema juba need teised, eks ole, aga kui te nüüd vaatate, siis noh, need on juba natuke spetsiifilisemad, eks ole, Inkscape vektorgraafika jaoks ja Gimp on ka noh, vabavaraline, see juba võimaldab päris palju. Minu jaoks üllatav endise Paint.net, et noh, et tema nagu populaarne ei ole sellepärast, et minule ei ole meeldi Paint.net tohutult. Ja siis tuleb juba ka, noh, ütleme, erinevaid, et selliseid veebiomasid nagu Sumo Paint ja Picasso Head, et neid on ju tegelikult hästi palju erinevaid ja Co-Sketch ja nii edasi. Et ja siis siin all on veel terve hulk toredaid asju, et mida siis saab kasutada ja noh, näiteks õpilaste puhul ma olen ka teinud teinekord niimoodi, et annun neile neid veebipõhiseid link ette ja laskun neil endil läbi katsetada, siis otsustada, mis on lemmik.
et no et tuua natukenegi seda vaheldust. No nii, Kaja, aitäh! Näete, saite iPadis uue lemmiku Adobe Fresco. Kas on tegemist tasuta või tasulise rakendusega, et seda me tahame ka kindlasti teada. Aga muide sattusin ka korra otsima erinevaid joonistusprogramme just iPadile ja väga palju huvitavat muide on tulnud uusi äppe, mida nagu enne ei olnud, kus ma saan maalida päris nagu, no ütleme, kes Art Rage'i teab, siis no analoogselt ja väga huvitavaid asju teha, nii et kindlasti tasub mingi haridustehnoloogidel talgute korras veel kord üle vaadata, et millised need rakendused on. Kodulehe tegemine endiselt on veebli esikohal, nähtavasti oma siis selle disainide ja kõige mudurade pärast. WordPress selle järel kohe ja siis Google Sites. Ja Google Sites on siis ka tegelikult ju muutnud oma välimust ja päris paljud kasutavad seda. Et ma ei tea, kas selle kasutusmugavus siis nähtavasti ei ole nii hea, et seda et WordPressi veel ei ületa, aga ma kahtlustan, et sinna ta on võib-olla teel. Ja siis blogerit mainiti ka, mis ju tegelikult on pigem nagu blogi keskkond, aga noh, miks mitte saab ka kodulehena kasutada. Ja siis kõik need sellised pisikesed asjad, eks ole, Wixid ja Joomla, Vogue, Notepad++, kes tahab kirjutada, Smore. Smore on endiselt selliste, noh, ütleme, siin on näha, et aina vähem ja aina vähem on tal jälgijaid, sest temal olid ka uuendused, mis siis muutsid ta kasutajale natukene vähem sõbralikumaks, nii et selle tõttu siis ma arvan, et ka ei taheta teda nii palju kasutada. Ja siis näiteks siin oli huvitav, eks ole, et mida siis mainiti veel, et noh, siin all, et üks äält näiteks ka sisu ut.ee, et mul siin ühe koma asemel peaks ka punkt olema, et Tartu Ülikooli keskkond, kus on võimalik ju ka tegelikult sisu toota ja kuna ma olen ise ka seal tegutsenud, siis see on väga mugav, nii et need on ka toredad asjad. Kontori tarkvara, jälle Google Drive, esimene, siis Microsoft Office ja siis tulevad juba, noh, ütleme see Office 365, seda on alati mainitud eraldi veel veebiversioonina LibreOffice, OpenOffice ja OneDrive, nii et, noh, et siin järjekord tegelikult pole üldse muutunud, et noh, Zoho on ära langenud, mis kunagi oli ka selline palju lubav keskkond, aga seda nüüd enam mainitud ei ole. Koomiks. Jälle tegelikult tore võimalus õpilastega midagi teistmoodi teha, aga nagu näete, siis siin ka vastajaid palju ei ole olnud, et koomikseid nähtavasti palju ei tehta. Pidin tõmbama nüüd punase kriipsu peale tune või tune, mis oli tükk aega oli näiteks minu lemmik ja näete, eelmisel aastal oli ta veel esikohal, seda keskkonda kahjuks enam ei ole. Ja tegelikult no haimu sellest, et asi on nagu nähtavasti sulgemise äärel oli juba varem, sest ma ei tea, kuidas teil, aga minul oli see keskkond arvutiklassis kasutades üliaeglane. Nii et noh, et lastel oli seal ikka kannatust vaja palju varuda, et kui 30 last korraga sees oli, siis noh, pidi seda ta keris ja keris. Siis GoAnimate ma jätsin praegu ikkagi selle vana nimega, kuigi te uurisite juba mul välja, et kuidas see uus nimi on. Aga siis see keskkond juhib. Ja siis tuleb siin siis erinevaid, et Cartoon Story Maker ja Pixton ja Make Believes ja Comic Strip Creator. Aga osad nendest on ikkagi veel Flashi põhised, nii et ma arvan, et järgmisel aastal on see pilt jällegi muutunud. Et oleneb, kas siis keskkonnad uuenevad või ei uuene, kuidas nad siis on mõelnud seda. Nii, ja siis uued ka näete, siin on PisUp, küll seda on vist mainitud, ma ei olegi sellega nagu komiksid teinud, aga siin on ära mainitud ja iWork ja Storyboard That ja siis veel Lego Story Visualizer, nii et sellised võimalused veel. Küsitlused, testid ja pollid. Et hästi populaarsed ja Google Form endiselt või Google Forms on nähtavasti õigem veel. Siis on Doodle ja Mentimeter, mis on siis suhteliselt niimoodi, ma ütleks, et Mentimeter on siis kohe järele jõudmas, sest Mentimeteril on ka
toredaid uuendusi, et ma ei tea, kui palju te ise Ventimeetrit kasutate, aga minu meelest on see ka nagu läinud aina kasutajasõbralikumaks ja näiteks kui seal mingil hetkel ma tegin testi, siis seal mingisuguseid piiranguid ei olnudki, et küsimuste puhul oli küll, et ühe slaidi esituse kohta kaks küsimust, aga testide puhul ma sain rohkem panna. Answergaardsen, ma arvan, endiselt oma selles lihtsuses võlub õpetajaid. Ja siis Survimanki, see on juba eraldi tööriist, et kui siis keegi vajab täpsemat küsitluse tegemise keskkonda. Ja siis näete siis kõik, mis siin siis edasi järgneb. Siis mainiti veel õpiveebi. Ma ise õpiveebi pole kasutanud, aga kas seal on ka võimalik teha küsitlusi, et ma mõtlesin, ma kohe teie käest uurin järele. Ja Microsoft Forms samamoodi minu jaoks uus. Ma ei tea, kas keegi on kasutanud. Võib kirjutada, mis kogemus on. Äkki kellegi uus lemmik. Aha, nii Heeli kirjutab, et õpiveebis saab. No näete. Ja siis Edpuzzle, mis mäletate, oli siis niimoodi, et ma sain videole neid küsimusi külge panna ja siis oli väga, väga mugav neid pärast vaadata, et sa vaatad videot ja siis vastad mingitele küsimustele ka. Ja Office 365 jälle on mainitud ja siis Testmos, mis ka ma arvan, et haridustehnoloogidele vastu on tuttav, et mingil hetkel on seda proovitud. Mängud. Näete, ei saame ka Kahootist üle ega ümber. Kahoot on endiselt juhtimas. Ja siis läheb see edasine järjekord ka, kui te siit nüüd vaatate, mis ega siin ka esinelikus muudatust ei ole. Ja? Kahoot, Learning Apps, Quizzes ja Quizlet. Aga päris paljude lemmikuks on saanud H5P. Et see kasutamise koht, kus see on, seal on nüüd erinevaid, et üks variant on, ma tean, et Moodlist oli juttu, et on võimalik seda kasutada ja veel nii, et näed, et need, kes on nagu selle H5P fännid, nemad vist ongi sinna üle kolinud, et seal pidi saama niivõrd palju asju teha ja on olnud ka neid H5P koolitusi. Aha, no nii, Liisi Lia kommentaar. Ja, et õppejõudude lõpetada ka Kahooti kasutamine. Et minu jaoks on seal see, et koolis on ju nii, et kui seda kasutab üks õpetaja, siis on ju noh okei. Okay. Aga kui see õpilane tõesti läheb nagu klassist klassi ja kogu aeg on ka Kahoot, siis võib olla tekida jah, väike külastumus. Nii et seal peab nagu väga seda jälgima. Samas ma tean näiteks... Ma tean matemaatika õpetajad, kes noh, teinekord alustavad oma tundi sellega ja põhjus on nagu selles, et saada õpilased üles ja nagu korra mõtlema, nii et see on nii ja naa. Ja mul on tunne, et näiteks, et noh, ma ühel hetkel mõtlesin ka, et äkki nagu Kahootist on küll. Ja rääkisin oma õpilastega ka, et tihti see üks, kellel on sellest küll, see on suhteliselt äälekas. Ja teised siis ütlevad, ah, no tegelikult on ju lõbus. Nii et see on nagu nii ja naa. Et kuidas arvata, et ma ütlen, et minu jaoks teatud olukordades, näiteks kui ma tahan teada, kas õpilased midagi teavad või teha kiirelt selline ülevaatlik kordamine, mina kasutan ka Kahooti küll, mitte küll väga pikki teste, aga lühemaid küll. Ja teine suur pluss on kindlasti see, et Eesti õpetajad on sinna nii palju sisu loonud, et see on ka üks põhjus kindlasti. Nii, ja siis H5P juurde jäime korra ja siis sealt edasi näete, tuleb Socrative, Action Bound ja Purpose Games ja nii edasi. Et Socrative on pigem läinud natukene alla võrreldes eelmiste aastatega, aga võib-olla ka see keskkonna kinnisus. Ma ei tea, kui teie lähete kuugi keskkonda, kui palju te vaatate seda, mis seal juba enne tehtud on. Kui te hakkate oma testi tegema. Et minu jaoks on see suur pluss keskkondade puhul ja mina alati vaatan, et kui vähegi võimalik, et kas on Eesti õpetajad seal juba või kas on võimalik sealt leida mingisuguseid häid lahendusi, nii et ma arvan, see ka kindlasti määrab. Ja mis siin siis veel põnevat on? Aha, mis all mainiti, et näete,
Kubu, mis mingil hetkel oli suhteliselt populaarne, on seekord saanud ühe hääle. Quizalize, mis näiteks on minul endal üks lemmik keskkond praegu testide tegemisel, see on saanud ka ainult ühe hääle. Quizalizel küll just nüüd olid jälle mingisugused muutused, mis ne mõned asjad keeras kinni, et tasuta kontos, aga noh, vaatame, äkki ikkagi veel on võimalik teda mugavalt kasutada. Ja Wiser, ma tean, on ka paljude lemmik, et Wiser siis võimaldas teha sellise mõnuse, nagu noh, ma ütleks lausa selline väikse kodulehe, kus mul kõik asjad on koos, eks ole, et loen ja vaatan ja vastan ja mitu erinevat küsimuste tüüpi ja kõik on koos, nii et need, kes on nagu fännid, need Wiserid kasutavad, aga eks seal on vaja kõvasti vaeva näha. Nii, on teie jaoks siin midagi üllatavad ka praegu. Nimed on siin all, eks ole, enam-vähem samad. Kahudis, kuidas teil nüüd, Liis ütles, et õppejõududel ja üliõpilastel on, või üliõpilastel on Kahudi küllastumus. Kuidas teil on? Kas te ka juba vihkate Kahuti või veel võib olla? Et Kahudi ka või Kahudita? Et mingid asjad, mis on kuidagi geniaalselt tehtud, võib täiesti, eks ole, üle kasutada. No võt, näete, siin on nii ja naa, et kõiki tuleb, eks ole, šokolaad ja kõik nii edasi, eks ole. Mõelmast ka uut on peagi nagu šokolaad. Et seda liiga palju ei saa, et siis läheb lailaks. Ja just. Et, ja muide, ma pean teile ütlema ühte asja veel. Et meie siin fännid, kes kogunevad, räägivad Kahoot ja Kahoot, et nii palju kasutatakse, on õpetajaid ja on inimesi, kes ei ole Kahootist mitte midagi kuulnud. Nii et ma olen neid kohanud. Nii, kuldvillak, see on küll tegelikult nii väike kategooria, aga kuna ta on jäänud, siis ma olen ta jätnud siia sellepärast, et minu jaoks see kuldvillak kui selline on iseenesest väga tore õppimise vorm. Ja nagu näete, kui ma võtan vastajate arvu, et 62, siis päris paljud avaldasid oma arvamust ka selles osas. Ja endiselt siis see kõige lihtsam Jeopardy või Jeopardy Labs, mul on kirja viga siin vaata praegu, on jäänud esikohale. Ja kuldvillakute puhul seal on ka see, et ma tean, et paljud õpetajad lasevad õpilastel neid teha, et see on selline kordamise moment ka. Ja mingis olukorras ta töötab ka seltskonna mänguna minu mõelest päris hästi, nii et tegemine võtab küll aega, aga iseenesest on tore keskkond. Ja siis siin all veel on mainitud kahte siis Flippity Quiz Show ja Factile, mina neid katsetanud ei ole, aga võib-olla tasub uurida ja vaadata, et mida nemad siis võimaldavad teha. Mõttekaart, Mindomo juhib. Ja huvitav on see, et võt siin, kui te vaatate, et ainult 37 on siis, ütleme, on saanud see lemmik keskkond, et päris paljud jätsid sellele küsimusele vastamata, et ma ei teagi, kas seda mõttekaarti kui sellist kasutatakse siis õppetöös aina vähem, et 2016 58 ütles, et tema lemmik on Mindomo. Et võibolla see on ka märk, et võibolla sellest idee või mõttekaardi tehnikat tasuks tutvustada, sest iseenesest on ju see üli lahe ja õppimissoodustav metoodika. Ja Google on siin tõusnud, minule ka Google meeldib, sest ta ju ime hästi ühildub Google'iga. Babelas, mis on võibolla isegi kõige vanem nendest keskkondadest, mida siis on kasutatud, Mindmeister ja siis tulevad juba teised sellised väiksemad, et mis on ka jäänud, et ma tean, et mingil hetkel ma ise propageerisin Wooed ka hästi palju, aga näete, ikka kaks õpetajat mainivad, et talle meeldib. Ja siis on siin all veel siis mõned siis Schematic Mind, Scapple, Simple Mind ja MindUp, et mõned keskkonnad veel. Aga jah, mõttekaarti, ma ei tea, millal te ise viimati tegite ideekaarti või mõistekaarti või mõttekaart on selline üldine mõiste, et ega vist ei olegi palju. Et õppetöös ju, näed, kes siis septembris. Et võiks nähtavasti seda teha rohkem või mõelda lausa selle peale, et selle mõnda koolitus selle peale teha. Digi ABCS üks moodul, Kersti, eks?
pildiseeria . Pildiseeria on siis ka selline võimalus , et ma panen mingisuguse keskkonnaga asjad kokku ja , ja siis ma saan neid pilte nagu järjest vaadata , et siin on muidugi see , et päris paljud noh , ütleme a la seal Facebookid ja nii edasi võimaldavad neid pildiseeriaid juba keskkonna sees teha . Nii et selle tõttu see väga nüüd populaarne ei ole ja , ja mõnes mõttes on ka see ohtlik asi , sest kui keskkond ära kaob , siis kaovad ka kõik pildid . Et siin juhib slideshow creator , aga väga aktiivselt pildiseeriaid ei tehta . Ja siis siin all on veel mainitud siis , no näete , siin ongi Facebooki fotokarussell . Et ma saan sinna panna ja mul ongi kohe pildiseeria tehtud , et aastaid tagasi see oli tohutult populaarne panna fotodest selliseid jooksvaid pildiseereid kokku . Pilditöötlus , no nii , kus see läbi ots jälle , esikohal Paint . nii , kes teist siin nüüd võite kohe kätt tõsta , kes töötleb oma fotosid Paintis ? Et kas on mõni , kellel ongi nii , et ongi Paint , ma tahaks näha , et kas see Painti inimene on täna siin ka , et kuidas see Paint on siis lemmik pilditöötluskeskkond ? No nii kaua , mitte kunagi jah , aga näete 59 õpetajat ja haridustehnoloogi ütlevad , et nemad töötlevad pilte Paintis . ma ei tea küll , mis nad sinna siis täpsemalt teevad või kuidas see asi käib , aga nii on . Ja , ja siin on nüüd huvitav näha , eks ole , et näete tegelikult , et mismoodi noh , mingil hetkel see , kui see Picasa oli , mis oli ka noh , tõeline lemmik ja ka üks õpetaja on meil siiamaani maininud , et talle on see lemmikuks jäänud , nii et ma ei tea , kas tal on kuskil vanas arvutis see olemas või mis . Nii , nii Elve kirjutab , et Paint 3D on väga okei , nii vaadake kohe oma arvutis ka järele  et kuidas see töötab , võib-olla jälle tekib uus lemmik . Ja siis edasi näete , pärast Painti läheb Photoshop , kellel raha on , miks mitte . Pixlr , juba veebikeskkond ja siis jälle Paintnet ja vot siis hakkab minema sellised väiksemad programmid või siis veebikeskkonnad . Ja Tuxpi , no vot , et seda keskkonda ei olnud mainitud , et ka üksikuna ei olnud mainitud , et need , mis siin all on , need tulid siis sealt . no näete , on jälle , aga pilditöötlusel ma olen ka vaadanud , et tegelikult need mingisugused sellised keskkonnad nagu Pikmonki võtame , et mis varem olid hästi toredad , sest ma sain kiirelt oma pildid seal ära töödelda , siis nüüd nõuavad kontot , sisse logimist ja teevad nagu elu keerulisemaks , et neid veebipõhiseid ju tavaliselt just kasutati sellepärast , et oli võimalik hästi kiiresti midagi teha . nii et jah , WeFunki sellega saab kiirelt teha , aga noh , paljud jah , on natukene oma neid kraane kinni keeranud . aga jah , näete , haridustehnoloogid , tuleb tööd teha või te õpetajad jäävadki elu lõpuni Paintiga pilte töötlema , et Paint on saanud nagu nii hea boost'i , et see on uskumatu . Et lapsed tulevad ju kohe , kui esimest korda arvutiklassi tulevad , siis reeglina Paint on see programm , mille nad oskavad lahti teha , sest kodus on keegi vanaema , vanaisa võib-olla lasknud joonistada neil seal . nii , aga pilditöötlust ka siis väga palju sinna , ütleme 59 õpetajat siis valisid selle Painti , Kaja annab nõu veel teile , et Snapseed , mis on siis meil , näete , ainult kahe õpetaja lemmik olnud , ütleb Kaja , et see on tema viimase aja superlemmik , et vaadake üle , et äkki on tõesti midagi sellist lahedat , mida võiks siis kasutada . Et mulle väga meeldib see , kui te siin kommenteerite või siis need , mis on vähe hääli saanud , ütlete , et kuidas , et see võiks ikka olla ju palju eespool , et see on nii hea asi . ma arvan , et päris palju , kui vastati sellele küsimustikule , pigem pandi ka seda , et kas ma mäletan või ma tean . Et noh , et ma mõtlen , et need , kes vastasid , et Paint on lemmik pilditöötluskeskkond , et nad ei pruukinud üldse mõelda selle peale , et noh , et nad tegelikult Paintis pilte ei töötle , aga see tuli neile tuttav nimi , et võib-olla ka asi selles . nii , piltide jagamine . et siin on nüüd selline lugu , et Google Drive on endiselt populaarne , sinna oma fotosid pannakse , siis on Facebook , siis tuleb Google Fotos , Dropbox , Instagram ,
OneDrive, Flickr ja iCloud ja siin kui vaadata siis erinevust näiteks esimese aasta, kas näete kunagi 2016 oli Instagram lemmikjagamise keskkond ja siis tuli Flickr, nii et siin on natukene need asjad muutunud ja Fotki, mis ju kunagi oli Eesti õpetajate jaoks lemmikkeskkond, siin on siis üks on ainult jätkanud siis Fotkiga. Ja ega siis nähtavasti piltide jagamise puhul ju enamasti saab määravaks see maht, mida on võimalik siis sinna panna ja tänapäeva isegi ju nutitelefonid teevad sellise mahuga pilte, fotosid, et keskkonnad kipuvad täis saama, et niisama neid panna ei saa ja siis valitakse neid, kus seda mahtu on rohkem. Või ma ei tea, või tegelikult vist on nii, et ega tänapäeval oma telefonist ka neid pilte just ära ei tõmmata, kui ei toimu mingit sünkroonimist mõne keskkonna vahel. Nii et aina vähem jõuab neid pilte telefonist kuhugi, ma arvan, et on nii. Või kuhu teie panete oma pildid, et kas on teil ainult telefonis või korrastate. Äkki keegi printib paperile veel, oleks ju ka väga mõistlik arvestades, kuidas digimaailm ühel hetkel on kõik kadunud, kõvakettes kustub. Ja no võt see nii nagu Kersti ütleb, eks selle, et enamasti süngitakse need Google fotode alle ja siis saab sealt kätte. Nii et selle peale enam otseselt ei mõelda, selle teeb teie nutitelefon ise ära rahulikult. Ristsõna. Jälle tore asi. Just olin koolis õpilased tegid kolmas klass hoolega. Ja siin muide seda keskkonda, on ikka jah, me kasutasime Crossword Labsi, aga esikohal on siis Learning Apps, mis on ma arvan ikkagi endiselt selline Eesti õpetajate lemmik, kus on võimalik väga palju teha ja siis tuleb edasi Puzzle Maker, mida on ka väga palju propageeritud ja siis tuleb Crossword Labs ja vaadake, meil on vaja leida üles, kes on need 14 hot potatoes'e õpetajat meil veel, et ma ei tea, kas mõni teist äkki on siin nii, et ütleb, et ta ei ole hot potatoest kunagi proovinud, et, no, et tegemist on ju nii vana asjaga. Eclipse Crossword jällegi üks väga vana tarkvara, aga 9 õpetajale on see lemmik. Ja siis siin teised on juba vähem hääli saanud, nii et, no, et ristsõnade puhul jällegi mulle meeldivad keskkonnad, mis võimaldavad seda lahendada ka online, et me peaks välja printima neid asju, et printimine paraku on selline tahma ja paperit nõude väsi, nii et ma eelistaks, kus saab ikkagi online lahendada. Nii, aga ristsõnu üldiselt on näha, õpetajad teevad. Sõnapilved, jälle tegelikult hästi tore metoodika ja hästi tore lähenemine. Mentimeeter oma siis ühe küsimuse tüübiga võimaldab väga toredaid sõnapilvi teha ja Ansegarden, mida juba enne ka siin mainiti pollide küsitluste puhul, aga ma saan teda ka sõnapilve tegemiseks kasutada. Ja siis igasugused Word Art, mis teevad imeiluseid pilte ja Word Cloud ja nii edasi, et neid on tegelikult päris palju neid sõnapilvede tegemise keskkondi, aga seal on ka mõned neist on flashi põhised. Nii et nendega võib-olla me järgmisel aastal enam ei kohtu, aga iseenesest ma arvan, et neid kasutatakse koolides ikkagi üsna palju. Tahvel, ütleme selline veebitahvel, Eesti õpetajate lemmik Padlet, endiselt suurelt esikohal ja ma arvan, et see ei muutu, et tema asemel nagu midagi paremat ei ole tulnud. Ja siis tõmbasin maha Lenzo Create ühe valge tahvli rakenduse, mis oli siis nutiseadmetele. Ma ei tea, kas keegi teist on proovinud seda. See võimaldas siis kirjutada ja salvestada seda ja ma tean, et päris paljud õpetajad lõid õppematerjale selle abil. Ja tänaseks siis seda keskkonda enam ei ole. Nii et sellist valge tahvli head, kui keegi nüüd oskab mulle soovitada, ma oleks väga tänulik, mis soobiks nii Androidile kui iPadile ja millel oleks tasuta palju võimalusi,
siis oleks hea. Nii, Koidu kirjutab, et tema kasutab seda lensood veel. Seal on nüüd niimoodi, et mingis osas ta näitab, et nagu on kasutatav, aga osadel on mingid kontod on ära kustutatud, nii et ma ei saagi aru, ma natukene uurisin ka, et mis tal seal siis on, aga kui te näiteks lähete seal appi alla laadima, siis appi ta enam alla laadida ei lasknud, nii et noh, mingisugused muutused seal on, et seda peab jälgima. Aha, just, kasutasin. Et sellest on kahju, sest et tegelikult haridustehnoloogile sobis ta veel selles mõttes, et ta oli sobis nii siis mõlemal süsteemile, iPadile ja Androidile. Dotstorming, mis sarnaneb üsna palju Padletile, saab ka seal hääletada kõik su kassi teada, võibolla ei ole visuaalselt nii ilus. Ja siis siit näete, lähevad veel need Scrumble, mis on ka üsna vanaaegne palja ja siis Twitter ja Vakelet. Ja siis tahvlina muide mainiti, kuigi ma arvan, kui see oleks küsitluses sees olnud Classroom Screen, et ma arvan, et teie hulgast ka paljud vist võivad öelda, et see on nende lemmik. Et Classroom Screen siis võimaldab mul teha siis veebi lehel endale kohe tahvlis. Mul on jälle väike trükkiviga, siin peaks kaks ood olema. Classroom Screen, ülimõnus ja Thinglink ja Corkulus oli siis ka veel, mida siin siis lisaks juurde nimetati. Video. Videol on nüüd jälle nii, et nähtavasti inimesed on erinevalt aru saanud, et üks on ju see tegelikult videote avaldamise keskkond ja teine on töötlemise keskkond. Et YouTube muidugi rullib ja siis siin ka endiselt Windows Live Movie Maker, aga siin on nüüd eelmise aastaga võrreldes näha väike selline, noh ikkagi tagasiminek, et inimesed võibolla on leidnud juba midagi muud. Ja siis on näha, et praegu on siis selline, noh ütleme, Vimeo jälle videote jagamine, aga siis nagu tegemise mõttes, et iMovie, iOS-i fännidel, siis Filmora ja Adobe Premiere, oleneb siis, mida siis koolid pärasega on kasutanud. Ma tean, et Shotcutti kasutatakse palju ja siis mainiti ka nüüd uues seda, üks õpetaja mainis Windows videoredaktorit. Et ma ei tea, kas te olete kasutanud, mina olen proovinud. See on siis ka nüüd arvutis, mõnes mõttes ta nagu noh, meenutabki seda Windows Live Movie Makerit veidi teissugune, aga ta tuleb ka siis kaasa selle Windowsiga, noh, aga just fotod all on, aga ta on, natuke tuleb sealt vist midagi lahti ka keerata. Et oleks võimalik teha. Võimalusi palju ei ole, aga kui mul on vaja mingi selline väike klipp teha ja ma ei taha mingit programmi hakata eraldi alla tõmbama, et noh, siis mingis osas ta midagi natukene, eks ole, teeb, nii et ma olen teda väiksel viisil kasutan. Aga muidugi, mida ma olen avastanud, on see, et noh, et juba kui näiteks oma nutiseadmega videot teha, siis reeglina need keskkonnad, mis mul arvutis on, ei vea seda videot välja, nii et siis saab kasutada hoopis erinevaid äppe, nagu siis need Kinemaster või Magisto on ka vist äppina olemas ja Filmoral on ka äpp, et töödelda seda videot juba oma nutitelefonis. Ma tean, see on võibolla küll ebamugavam, aga õpilased saavad seda teha. Nii et videotöötlemise selliseid võimalusi on tegelikult päris palju. Ma vaatan, et siin praegu ei ole OpenShoti mainitud, mida ma tean, et päris paljud koolid kasutavad. Aga jah, see läks maha. Nii et seda ei olnud. Ja DaVinci Resolve ka, no Kersti ütles, et tegelikult suuremad oma videotöötlused mina olen selle programmiga teinud ja see on päris ilus ja päris tore. Nii, ja siin lõpus on meil siis kolm küsimust tegelikult siis ka Progetiigri poolt, et eelmisest aastast alates siis panime need küsimused sisse, et esilemmik 3D modelleerimise keskkond Google SketchUp juhib ja siis tuleb Tinkercad ja siis kõik muu,
nii et need, kes siis on 3D printeritega tegelevad või siis disainimisega, siis see on teie pärusmaa. Siis lemmik programmeerimise keskkond. Scratch andis nüüd ühe häälega oma esikoha code.orgile. Kuigi mina ütleks, et mulle ikkagi see Scratch iseenesest meeldib rohkem, sest sealt saab niimoodi vabalt luua, aga siin te siis näete veel, mida siis siin veel on mainitud, et, no, et Scratch Junior, mis on selline väga tore app, see on saanud üllatavalt palju hääli ja siis siin juba lähevad kõik need erinevad siis Tonni, millega ma saan siis siin Pythoniga möllata CodeCademy, Kodu Game Lab, algklassidele imetore ja Tinker ja Code Combat. Ja siis siin all on ka siis veel mõned sellised keskkonnad, mõni väga vähem, mõni spetsiifilisem, nagu näiteks mikrobit, et ongi mikrobiti programmeerimiseks, aga mõni siis lubab natukene rohkem teha. Ja robotikas, Eesti õpetajate lemmikrobot on endiselt, nunnu armas piibot. Ja huvitaval kombel on siis nüüd osobot ette rebinud, sest et vahepeal oli ikkagi Lego oli see, mis oli selline põhiline. Ja no siis tulevad kõik need. Mina just vaatasin, et kas siin on mõni selline uuem robot ka, et mida võibolla nähtud ei ole, aga võt, need on need, mida siis ükskord on mainitud. Et ma ei tea, kas nendega te olete kokku puutunud, mis siin all nimetatud on. Lego Spike ja Matalab ja Kobo ja M-Tiny ja Probot. Et neid on siis vähem nähtavasti koolides, et, no, et nii palju ei kasutata. Ja Little Bits ka näete, ikkagi veel mingil viisil kasutuses on. Nii, aga enne järgmist slaidi ma nüüd küsin teie käest, et no, see on see tähelepanu küsimus, et mis te arvate, mis siis on kohal number üks? Mis on Eesti õpetajate lemmik töövahend? Käisin kõik slaidid läbi. Nüüd on siis tunnikontroll, nüüd on ka Hoodi, jah? Nii, Aimi pakub Padlet. Hea pakkumine. Padlet on täiesti esiviisikus olemas, aga ta ei ole esimene. Aha, no võt nüüd ka mingi, et oleks alguses teadnud, et ta vaatame arveks selle 111. Arvuti. Ja arvuti on hitlastega arvutid võt eraldi riistvarana ei küsitud. Nii learning apps see päriselt ei olnud. Vaatan palju see siis. See sai 127 häält sai see keskkond. Nii, ja võit läheb siis. Vaatame kohe, kes meil siin Google Form esimesena ütles. Nii, kerime siit natukene tagasi arvuti YouTube, no nii, läheb ja Sirje, nii, ja kes siit veel Google Formi ütles Aimi, nii, et paneme slide. Eesti õpetajate lemmik 2019 on Google Forms. Et selles mõttes siin nagu väike muudatus on, sest seda Google Formi nagu niimoodi eraldi huvitaval kombel mainitud ei olnud. Ja siis tuli Google Drive. Ja oma siis nende, ütleme, kontori tarkvara ja esitlused, mis seal oli, siis YouTube, Padlet ja see õudne ka Hoot on viies. Nii et ma panin siia sellele slaidile kõik nagu, et mis aastatel, mis siis on olnud, et, no, et ikkagi võib öelda, et tegelikult Google juhib Eesti õpetajate laual ja meeldib siis kõige rohkem. Nii et selline seis oli aastal 2019. Nii, aga nüüd on mul teile veel üks viimane slaid. Ja ma ei tea, kas see link, mis siin on, on teile tuttav. Olete te äkki seal isegi käinud. Tegemist on siis Eesti haridustehnoloogide töövahendite kodulehega. Ja tegin nüüd sellise asja, et panin sinna nende töövahenditele, mis olid 2019. aasta lemmikud, panin tägi juurde lemmik 2019. Nii et kui te nüüd siis neid sealt alt siis märksõnade järgi hakkate filtreerima, siis te saate kätte. Para
paraku muide selgus, et Eesti õpetajate lemmiktöövahenditel ei ole sugugi haridustehnoloogide liidu lehel juhendeid alati olemas, nii et kunagi, kui siis asjad olid koolielus üleval, siis me just vaatasime, et ikka oleks juhend juures, siis nüüd on niimoodi, et mõned asjad on inspiratsiooniks. Aga selle lehe ma jätangi teile, et kes siis pole seal näinud või vaadanud, et siin te siis näete, mida siis haridustehnoloogid on välja otsinud ja kokku vaadanud ja saate võib-olla siis ideid, et lisaks nendele töövahenditele, mis siin täna mainitud on, on siin ka päris palju uusi ja põnevaid vahendeid ja äppe ja kõike muud, nii et ja keskkond täieneb ka pidevalt. Nii et ma loodan, et sealt saab leida ühte teist. Nii, aga meie tänane veebiseminar hakkab kohe lõppama, et kõik vajalik on teile edasi antud. Nii, ma ei tea, kas üllatusi oli, ma arvan, et mitte väga palju, aga äkki saite mõne uue vahendi või mõne sellise keskkonna, mida siis katsetada ja vaadata. Ja ma usun, et seda küsitlust ikkagi kordame veel ka järgmisel aastal, nii et hoidke silmad lahti ja leidke võib-olla uusi lemmikuid ja siis haridustehnoloogid ikka tegeleme, siis proovime neid graafikuid siin natukene muuta ka. Nii, aga suur tänu kõigile ja ilusat õhtut, aitäh kuulemast!